Tashi Delek. This is Libby Liu, President of Radio Free Asia. Nye kogab di song di Asia rawan lungting ki leje yongne zamling kyun yong shube nga zui lirim sisi nangye changmar losa digi debata kungam sangwa yage kongbe yongwe mundu shugi yebe longu nishu ring Asia rawan lungting kangi pyoge dezen ki nguyene rawan ki nesu tamda yube sanye ki nang debata kungi raju tuba chanjo perwe sangyu ta nesu kia namla pyo nga zui nesu kang chungwa tang kang du chungwa perna nangzhu ki lopchun chayu dine seda larung garne gyana shungki tajun tongzo kashe chindu chebata tasha doshi tangba nyanjo doji dengde pe tugi kolu wangjin teng sumju sopshiba shuwar jandi yuri nam gobdab su pimi chigyo la kiri zendo tang chidu cheba yu pimi dikzu ki sikyung nasa singla lariya sikyung tu yundim chungwa tang gyana shungki nyushu zhimen la madwe bar kongsa talaya lama cho soyu du chigyuri kyangda so ki nizu gobe tang gyangzi shuyu kedi ke nambe lamne tang yusa barza nyambar so nameba tang ke nambe nga zui ledun jidang thakba du jizo chagya ngode tang YouTube so ki nang gulzun chenpe nyamshu name si nga zui sangyo tang ne zui dida gobe tang gyangzin tupta meba shiginbe muju tetar nangyo yongwa shugyu tang ke namba nga zui Asia rawa lungting kangi kimzang di chashe nangbar tuji tishe shugyu yinla nga zui ngone kyang ke nambe yiji penye ki sangyo tang ne zui jungkung ang tangbo ne gyur muju mbezun teme shugyu And I wish you a happy Losar.